Hello guys, aphrangsi neli ahin pen kadokave rat aphan pusitame di arni kangsam akardom de ho. Non malom social media along kopisi Lily Ronghangpi, Malin Ingtipi, Mirmili Hansepi lahai atum aphoto kopisi share ma pu nelitum langdun pamelo abangke, last abangke bakhai mesen ning chedok paksi tok suda abang. Mane hedi itum Karbi atum abangke hedi koi postong ne bangkhai aphan aning kedok abang ongret. Kedamtang arni an abangke la phuri phora atumsi ning chedokdun chokadun pulo he. Seta non abangke Karbi Anglong along anong nam kachethang klongklong actress atumsi bangkhai pen kachingki pote kopilo pudam pulo ke. Alam ke actor actress keman-i atheke kopilo, actor actress jongsi manlo pote actor along pusitame stylist abangke rong arat atum abangke follow dunpo lapen abangke actress along pusitame rong akorjang atum pusitame di follow dunpo, hala dak ke lason a-dress ke-en la style lason. Lasonsi di follow dundun mati di actor actress atum aphan lo pote actor actress atum kopima kapaklang halaso atengsi follow dundun mati monit atum hedi. Actor jongsi achapading ham lote la nane mane atum ke aning dokdunpo, chapadingdun ham lason do do mati di. Seta non abangke actress atum jongsi Karbi Anglong along thang klong actress atum jongsi bangkhai aphansi aning adok mate bangkhai si kachingki pote lasonsi rong arat akorjang atum ke halatum alongsi follow dun thurong pu bo alam abangke. Kedamtang arni Rajiv Kro pusitame labangso alam abangke pulote actor actress atum pulote mane stylist pusitame yat pusitame nangka follow dun do nangji pu hedi labangso alam abangke dolo mati di. Alam abangke atum aning chedok pusi kipudun pu alam kali he, seta alam abangke lason mane actor actress atum aphan pote di la rong arat atum pine aning dokdun olo, aning dok olo pute ka follow dun do do mati di, lason thakthak si di. Mo latum aphi keng kekatdun chubang ok ra nama pu kengsang aso along lasi pini video abangke di lapu-an si kangtonlo. Kadokave rat aphan pusitame di dome thakme kardom lapen abangke di next video di itum aru chetong chupame nang the, seta next ke hidi tong chetong hem alo le chetong nang de.